Song thom chingrumsi West Karbi Anglong pen Meghalaya alongle ahoi aphuthak West Karbi Anglong Deputy Commissioner along pinpur alo kapajirdam. Ramsing Terang kesar kekre apor ahut cancer pen aning keso kelonglok ajok KAAC kethe keding atum along kerap kachohang. Langkeroi arat sai jokje tovar kacheselam nang. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake Hanthu Mehek Kangmoi, Kalangdang, Hanserong ahan, Hipi kiphi chutney, Dungkek karlu, Phak-ok ki-up, Phak-ok slice fry, Phak-ok kiphi, Phak-ok kimung, Lang-ok ki-up, Lang-ok fry, Vo-ok kimung, Vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-iktha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Kardom, non nanglitum kelang-ikbom lake Karbi Anglong Live abirta. Tangte non angton pen chethan amik sinang. Kedamtang Paipai niphai hini arni Autonomous State Demand Committee, Karbi Student Association lapen Karbi Nimso Chingthur Asong ahin pen West Karbi Anglong alongle aron re pen Meghalaya akhasi nar atum longle nangkacherai anparta Chinthong constituency arlo ongdung kachingthur asai nangkeklem kapangtonji aphan West Karbi Anglong DC arideng pinpur alo kapajirdam. Assam State pen kachehoilok a state do-an atum kaike amat longle nangkeparloji aphansi aning angthin along kachethapthot asonsi thekpon longbomlo. Bangso alongle ahoi kacheparlo pen ajoksi kedamtang Jakhong niphai 26 arni Assam Mizoram charvo nangkoklo. Lasonsi Assam Nagaland, Assam Arunachal Pradesh lapen Assam Meghalaya angbong ahoi alam pen nonpu-an ta nangtengkhengbom asonsi arlo arlo abangke chir pen nokso asonsi dothakbomlang. Lapu Meghalaya State ahin pen West Karbi Anglong alongle kaike amat amek nangchibiver aphuthak ASDC, KSA lapen KNC atum chelangsi kedamtang Paipai niphai hini arni West Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng along pinpur alo pajirdam. Bangso kapajirdam ahut kaningjepon atengke non malom adui ahoi along longle nangkepet thekpon longlo. Lapen anparta jasemet Chinthong constituency along Meghalaya ahin pen penang an kachingthur asai nangklem. Lasi lahai kapangtonji aphansi nelitum pinpur alo pajirdam pusi ningjepon. Bangso memorandum pajirponlo West Karbi Anglong DC along. Ladak nelitum jasemet labangso kapajirpon nangkok alam abangke non malom adui ahoi aphuthak suluk sudak apor ahut nelitum Karbi Anglong along setame Chinthong constituency arlo Meghalaya government pen non kekimpon parking shed, Rangchinglo adim lapen water supply lapen ICDS lapen kaprek kaprek, lasi jasemet pen lason thomsi nelitum dak sungponlo. Lasi labangso aphuthak apot nelitum jasemet pen la DC aphan pinpur alo piponsi labangso scheme aphuthak tongsekot pen labangso keklem kapangtonkok pen labangso dismantle detji aphansi nelitum labangso DC aphan labangso kachiningri alo pajirpon. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong jasemet Block 1 lapen Block 2 along ke-ongdung adim along ason ason kachingthur asai amo Meghalaya pen nangkedeng do. Lasi lahai along KAAC ahin pen chelangdunsi pangton nangji pusi KSA pen ningjeponthu. West Karbi Anglong lake ilitum pu Meghalaya Block 1, Block 2 laso kaita suluk sudak atumon dover. Laso aphuthaksi ako non Meghalaya government pen haladak non pu Chinthong MAC constituency along ICDS sub center, Umbang lapen Langchinglu ahem, voting center labangke Umtili lapen water supply scheme abangke Hawang. Lasonsi nelitum abangke longponlo data abangke, lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen jasemet kipudun kangtung abangke lahenlo. Karbi Anglong Autonomous Council non kikhibom a-CEM akehai Sir Tuliram Ronghang lapen Land and Revenue EM Amarsing Tisso lapen Karbi Anglong kethe keding atum kadokave do-an pusitame labangso adui ahoi alam aputhak abang kave ta suluk sodak lasonsi nangdolo, lasi laso suluk sodak abangke kavedet nangji aphan abangsi pini nelitum DC aphan, baideo aphan nelitum pinpur lo nangpilo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Volongkom Aji Recho Hidi Bogaram Ronghang arong amekar Ramsing Terang arta 70 ajirding thlui pen cancer lapen aning keso kachelonglo ajok keso kachelangji aphan kesung thektik asonsi dokoklo. Lasi KAAC kachari CEM Tuliram Ronghang aphansi nangrapdunvek tha pusi kachiningri padopon. Monit ke keso pen henlo pirthe athak kesung nailo. Sodetlo pulote choklem chodam thekthe akesung nangta kali, longle phelang chejor nanglap pen nangpadukhrup un. Lasi keso kelong ahemtun ke madu tame chingthurdun chetoro. Lason thakthaksi Volongkom Aji Recho Hidi Bogaram Ronghang arong amekar Ramsing Terang arta ningkan 70 asarbura ajirding thlui pen cancer lapen heart akeso kachelonglok pen ajok jo padapta kesung chechak nangbomlo. Kedamtang aningkan pen bangso akeso chelangbomsi DMCH along ta chelangdamlo. Setame ladak ke-un-edet ajok Guwahati ansi toilo. Halapu arnisi chongdat chot pen an e-om kecho ahemtun pinak ajok non alanglitum keso tong kachelangpo ma mate kecho aphan tong kachelangpo ma pu ansi ahem asor atum ke kamatha kesung abidi jutkoklo. Terang hem lo. Terang hem. Oh, ante lapu phu keso pu kopi keso ne? Labang amen abang ke Ramsing Terang. Oh. Keso abang kopi keso ne pu phu keso. Pressure akeso iklo. Ama abang ke jo Diphu ta chepon iklo de. Cancer pu ikbo. Lasi hadi cancer keso ama abang chethok ta kang-ulo nonke. Oh, oh. Lasi kopulo ma. Chelang ikthedet do. Lang ma. Ante nang, lasi neli ke sar atum aphan kachiningri dun iklo. Lasi hadi tangkam ha he, kachiningri lo, kachohang dun iklo. Lasi KAAC kethe keding atum mate kaike amat rat akesung ahut karjapdun thip abangphu KAAC CEM Tuliram Ronghang aphansi kanghon kangjinso pen nangrapdunvek tha pusi ahem asor lapen amunpi atum kachiningri padopon. Dia kethe keding aphan kachongdukji alam abang ke ison lo. Neli hem asor ta hem avedet, kachongdatlo, kachongdat dam ikji ma. Agun ala keso abang ke kopi. So, na bidi to hai keso ik ma, nelitum hai di chelangbom ta lang chelang ikthedetlo. Aman ke chelangbom ta chelang ikthedetlo. Lasi nelitum aphan nangrap tha pulo kethe keding pen alangliphan CEM sir aphan neli chongduk iklo. Arong abang ke in? Arong abang neli Bogaram arong. Lasi Rajapathar Bogaram arong si neli nangrap iklo. Nangli abang halapu phu amunpi iklo. Lang iklo. Neli lokai so iklo, lasi chelang iklo ta memedetlo. Lasi nanglitum aphan nangkachongduk iklo. Komane ning keme abangphu bangphi kerapdunji aphan ning hang pulote Samili Terangpi, account number SBI 39661433853 lapen IFSC SBIN0003050 alongle pale tame puta alanglitum kachiningri padopon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Amreng MAC constituency keparlo Langkeroi arat aphan lapu-an aningkan penta Assam State pen KAAC atum pipe ateng a-TV asonsi nangkapinchong pu Langkeroi arat atum ningduk kachipipon. West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi arat aphan Assam Sorkar ke helovinglo. Methang KAAC kachari atum anta ardi pidamde. KAAC arta ningkan 70 plengtanglo. Bonta West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Langkeroi pu ahavar along nonputa kethirklong kachingthur asai amo kedeng angthek avelang. Laso ajoine bangso avarsai cho-ensi halapu Meghalaya sorkar atumsi penang an kachingthur asai nangklemdetlo. Longri longpat mate ahoi alongle kachinghon pen pini arni anta keduk kesung angbong pusitame ning chepaningding pen kedo thip arat atum KAAC kachari CEM, EM atum pen danglok MP, MLA atum anta thangnat kachingthur asai amo kedengdam kavedet ajok hadak rong isi arat atum thurpaksi tovar kacheselam pon. Arni nelitum ahok, pini nelitum keklem kedam lasi nelitum jo lahai tovar kadokave nelitum e gari motor ta jok un pememe barla chola, lasi ha ladak dolong pen sero keme pen mahapu pon phitlo, seta nelitum ahin abang ke ahok rong arlo nangpililedet, lasi nelitum bara lahelo, nelitum ahini helo, lasi japonlo, committee doponsi, lasi nelitum chepekeng ponsi kam klemlo pini arni, lasi non nelitum la-an arat ke-ong, lasi nelitum klemponlo, lasi non nanglitum seta nelitum aphan, nelitum nangchoningrilo, nanglitum aphan, lasi kene ne rapdun tha pusi nelitum choningrilo. Non nelitum dak Langkeroi arong don pharo suse arat do. Lasi nelitum arong aphan nanglangledet lapu ke kali, nanglangbom sitame nelitum akesung kechetheklong abang ke non ladak nelitum arong hala non atovar nangkele pen non dak nelitum arong kilometer 3 dolang, labangso adak abang ke nelitum tovar akeme chetheklongle. Non apor barla vecheng viri apor abang ke nelitum keso kesung lahai kadokave kacheponji aphan nelitum kasiksak do. Lasi labangso aphuthak pen apotsi nelitum rong pen kachingvaisi pini arni abang ke labangso apharman mate labangso atovar aphuthak nelitum rong pen cheklem nangkoklo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Dokmoka Municipal Board ahin pen kikimpon PMAY Urban ahem hum thom patangponsi kedamtang Paipai niphai 2 arni KAAC EM Raju Tisso arideng pen ingpupon. Kedamtang Paipai niphai 2 arni adap porphai 8 malom Dokmoka Municipal Board angkang arlo don thom ahem along PMAY Urban Scheme pen hem kekim kerang patangponsi KAAC EM Raju Tisso ahin pen ingpupon. Bangso ahem kangpupon ahut Mahamaya Mandal amaiphu Purno Ingti, Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron, Vice Chairman Rebecca Ingtipi pen danglok Ward Commissioner atum chetongdun. Dokmoka Municipal Board kaparlo Ward number 5 along Ezekiel Ika ahem lapen Ward number 6 along Mongol Sing Engleng ahem kekim kerang atum pen patangpon pamesi niphai 2 arni mesen pen ingpuponlo. Labangso ahem sorkar pen le nangkipi ahem pu voiphit setame kedo kethak atum ta chelangpon pame nangpo pusi bangso kangpu ahut KAAC EM Raju Tisso pen ningjepon. Dongmukak pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Upper Degrum Lokhiram arong kehatput Degrum aroi along dolong kavedet ajok rat asai klembang James Phangcho cherap chetodunsi rat atum ajo nerlo kachehelaji aphan pura rat thurpak pen chek adolong kaselampon. Bangso arong kachokim arta ningkan 50 ta soselo. Bonta ningkan arjon setame kethirthip adolong kavedet ajok hadak arat atum kacheleng anat penang an akesung chetong nanglo. Jasemet barla apor lang kethe ahut ke parai harai kekap un-e pen ajok keso ki-un-e pen danglok sonsuri kenangsot asai keklem kedam tikuk nang ason dokoklo. Aningkanvang setame batai kethom phli anke chek adolong cheselam nangver titilo. Lason thakthaksi non ephong setame Nilip ahavar along inut rat asai klembang James Phangcho alangli chek lapen jintak rapdunsi rong arat thurpak pen chek adolong cheselamponlo. Rat kacheleng kesung thektik apor ahut lapuson kacherap cheto kipidun thek ajok hadak arong arat atum James Phangcho aphan kurvangthu lapen kachoro pajirpon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.